yazunguliratu kunjako nkhani yonena kuti akuti twachakwera kufuna yankhuletu ku mtundu wa Malawi motapa tangotsala kuchoka nthawi imene ndikulekodayi tangotsala ndi around ndi kuti 30 minutes akhala mwina mwake akumayankhula ayi ndithu mwina kumadzanena kuti iwe ukungokambaso zako ayi tibwerekeratu ndi kuti chiflaya chimene achipanga Aluntha TV ayi amene watu ulemu udzipita kwa oyenerera chimene muchiona pa screen panupo ndipo chimene chichi chikuonetsa achakwera chithunzi chawo pamenepo pali ndi kuti nthawi apa kuti 2 p.m. Wednesday 22 April 2026 lero limenelo tukoloko akutero press briefing kuyankhula ndithu ku mtundu wa Malawi akunena kuti no Malawi Congress Party chipani cha Malawi Congress Party kulilongwe ndipo apanga feature apo akabwira when sure kunoti kodi amene akhala kuyankhula kodi ndachakwera kapena mwina mwake ndakabwira wapajatu muzuwa kale mene zimakhalira komano akuti akufuna yankhule ku mtundu wa Amalawi nkhani zake zokhuzana ndi kuti ndi national interest akuti zomwe zikuchitika mu dziko muno kodi muchitika zotani akufuna tayankhulapo ndi just by guessing tikhoza kumangolingalira zonena kuti malinga ndikuti mdziko munomu nkhani zomwe zavuta ndi zamafuta mwina afuna yankhuleko zimenezo kapena mwina ali ndi zina zomwe angoziphelula ikafika nthawiyo tangofuna tibwerese kunena kuti no iyi ndi notice magayi we're going to tijakupatsani ma highlights ake ife sitima kuonesani paja ma videos zimene apanga ayi zima videos ainu ake sitima zibwerese if we bring our own ndi tikubwereserani ndi kuti no zimeneno zitabwere ngati no zikuluzo zorumphukazo tizabwera kena kuti zione kuti ndi zinthu zothandiza dziko likapena ndi zinthu zongoti tayitsaso nthawiso paja mukudziwa kala ngalala amayi Jesse kabwera amangobwebweraso zimene aganiza nthawi imeneyo ngati amwadelunde nthawi zina ndi kuti tiona we shall see kunena kuti afuna yankhule zotani komano tikhoze kumangopanga ndi kuti mwina mwake kumangolingalira kuti mwina mwake zokhuzana ndi kuti ndi mafuta amene akupezeka zotino au ma filling station stay tuned my guy don't forget ndekuti not to subscribe kuti not endelea limodzi fare lolibe seem to be having a lot ndili ndi zambiri zoti tikupatsirani ndi tiyang'ana ino mukuona bwanji kapena you can drop your thoughts in the comment section maganizo anu mungayike mmene mukuti mukuona bwanji afuna akambezotana amenewo nanga kodi no akuyima pabwino kuti azikamba zimenezo fode kumakambo zilingalira zono pamene ndikuyima apa ndikuyima pabwino eneyo poti ndiyambe kukamba zimenezi kuti ine ndinachita bwino mu nthawi yanga iwe ameneyo ufuna nuzikamba zonena kuti basi wayikire kumbuyo za mafutazi ufuna ndasayankhule kunena kuti mafuta ndi vuto dzanitsani ifetu sitinabwere pano zonena kuti tikire kumbuyo wina aliyense ngati mwakhala mukutitsatira bwinobwino ma video athu lero almost awiri takharuka mankhani za mafuta zikunota mafuta asowa ndeti zikhala pasi ndikumakamba ngati kuti sizikuchitika mafuta asowa and fans yokhala ma filling station and boma lija zitakubwera kuzayankhula zonena kuti apa tilibe forex zoti ndikuti nozafenya pa khosiso nawo we cannot sit down and defend that sitingambe zoti kupanga defend zozo ndidakhala kumakamba zonena kuti kumabwera ndi kuti muzibwera ndi fundo zolongosoka sopokamba kuti tingapange bwanji kuti tithane ndi vuto limene lilo osati kungobwera ndi kumangoyankhula tingapange bwanji kuti tithane ndi vuto limeneli chifukwa vuto ilili sizoti ndi la temporary ngati imene akunenera awandana Suleiman vuto ilili ndilonena kuti ndilokhalitseni langona lilili chifukwa chonena kuti kufunikira forex David magamba aposo ndipo takamba kale kunena kuti tiziyang'ana nzira zonoti forex tingayipeze bwanji osati mochita kupempha koma tingayipeze bwanji kodi tingambe mwina mwake kumatulusa ku katundu wathu wina wake kunjako anthu tamapanga zosiyana mdziko muno anthu amaphunzira amene amati ndani kodi amati kachamba ngwira uyo amati kondwani kachamba uyo anazabwera ndi ka program ina kumaphunzitsa anthu mukapangisopo mapanga chonchi sausage mapanga chonchi zakuti mapanga chonchi mafuta mapanga chonchi zimenezi jazi fanzi kupanga zimenezi ndeti zipangidwa no mwina ona large scale kumazipanga ndithu zochuluka zakwality yabwino zituluka mapita kunja anthu azikazigwisa ntchito kunjako kumakazigulisa koma ndithu tikufuna ndekuti no basi noti singodalira ife zotenga katundu kunjako ndipo titi kutenga katundu kunja chomwe chochitika ndi chani tikapanga ndekuti zathu zija bwezi ndekuti tikumapezeka zonena kuti forex imene makazodera zinthu zimwesazo ngati apanga mafuta opanga opikira kandi zinthu ngati zimenezo zoti kandi ayina sopo tazipanga mu dziko munomo
ndiye kuti not sitikufunikiraso forex kuti tikagule zinthu ngati zimenezozo. Ndiye kuti forex imene mapita kunja kugulira zinthu ngati zimenezo tayisefa, ndiye kuti zikagulira zinthu zimene ife sitingathe kupanga mdziko muno, zinthu ngati chani, zinthu ngati achina mafuta amenewa, zinthu ngati achina fertilizer, and very soon tinaona achina Napoleon Dzombe mwamudziwa anakhala pasi kuno kuti yayi ife tisakhale gulu la mango yankhula, ife ndi ma big hit ama action itu, ife amayankhula ndi ma action atu tikozende kuti chichanchi factory chopanga ma fertilizer, kuti no fertilizer tizingopanga supply komwe kuno. Mwayiona timene tiziyang'ana zinthu ngati zimenezo, osatende kuti mukabwera ngati awa funa abwere awa atuziwa awa tiona, koma tisachite kuyankhuliratu, koma afuna abwere amene wazizangoyankhula sizikuyenda bwino, chani mafuta sowa, akonze izi ndi izi chani. Ayi, so nde ma solution mubweretse ma solution ngati speech yanu kumene koko mwayiphika kale, nde ilibe ma solution ogwirika kuti mufuna mungobwera basi kuzalozazala kuti uyo ndi uyo. Ndeti kukhalaso nthawi nake kuti nthawi muyipange amplify kumene koko muyipange so edit, mbwere ndi ma solution abwino roke ma guys. I think ife mudapanga zotere zingathandize ngati mete kunene ife tikunena kuti tikufunikira ndithu njira zokhazikika zobweretsera forex. Unduna woyang'anira za Jamaican innovation ka industry, ma industry awa kukonzedwa kuno kuma industry ma factory ndi zina zotero zonena kuti katundu wathu kuno tizimutenga kumampitisa kunja, osati nonde kuti basi tizingokhalira kupempha amapereka aro anthu ajatu koma nonde kuti ati tokwanaso ndizijoma peziko zoti akatera kubweretsa zimakhalidwe zoyipa, muzipanga zamathanyula, muzipanga zotere, mukapanga zonchawo mwalole zimafulu awo tichotsa mathandizo chani chifukwa chonoti tikungopempha. Guys, I think vuto ila mafuta let's be serious mene zochitika chonchimo tikufuna tiziona bezonena kuti tikuyang'ana mwina kusogolo kunoko ma solution abwino panopa. Magaya wawa ino kuti akugwira ntchito sangokhala zete ya tili nda maijeni matanga. Honestly ni amaya amene ajawa ndi mafira kwambiri fazana ndizoti ibe iwo ajawa amaisisabe kukankha ya amaisisa of course ibe za flow papa sitting ngati nozana tili nda maijeni matangaza tuziwa ndi timu yawo kumene koko ndifa nzina ndina akuyesesa nde kuti kugwira apo ndi apo kuti zinthu zitani zirongosoke fazika foira nde kuti ndundu wawo omwe urani ukufoira. Komano tikhale pasi magaya tinene kuti tiziyang'ana ma permanent solution amene tikunenawa, usati kungokhala basi nde kuti kumangolingalira zonoti yayi tikabwereke ngongole yayi forex tikatani tilibe chilichonse chomwe chipatipasa forex ma guys. Literally tizingonena chilungamo forex imene mabwera ndi jena wawo ali mafoja singakhazikike no matter what, singakhazikike ndi magalimoto angati amene tikulowetsa pa tsiku mu dziko muno, magalimoto angati anthu akulemera athu akukhupuka kugula magalimoto azifuna chani ndekuti mafuta. Forex ya foja ndi foja wake yemweyo namba ya alimi ake ndo omweyo simapitaso patsogolo, enaso paka naso kufoja komweko sakonoti yayi ndizoti fumali mafoja ochuluka amakampani ogula ndi ochepa. Mukuona zinthu ngati zimenezo tikanakhalire ndi katundu ochuluka amene timatama mpanga pake jikumpanga process komwe kuno ndikumantumiza kunja bwezi zitatipindulira anthu okhupuka ino ndalama zanuzo mukukamakazibisa sokunja ukoko. Mutenga ndalama muneni ndalama munomu muli mabiliyoneri anthu olemera, mutenga ndalama nkukazipanga kunja tabwerani muzazipange invest kunoko mupange zima factories zosiyana zimene mungathe kukwanisa zima business zomwe ngati process things tizipanga nde kuti export zipita kunja nde kuti muzikhala ma business ana akuyenda komanso at the same time kuthandiza dziko lanu linoli kutani kulibweretsera forex. Otherwise ayi stay tuned tikupatsani nde kuti no ma highlights azomwe zitachitike kumeneko zotumphuka zenizo zikulu zomwe zitachitike ndithuno a Dr. Laza akayankhula ngati ayankhule koma ngati sayankhula nde kuti akabwira akayankhula paja m'mazuwa kaleso nde tizabwerabe kukupasani. Anyways akuti